Yes, media atolankhani, international media, BBC, ndaona ine yake DSTV, right? News 24, France 24, ambiri onse ali konkuno kuti azathandizire kuonerera kuti kodi chisankho cha pa 16 September ku Malawi kuno chiyenda motani. Ndi democracy yathu tisamayiderere, ikuoneka kuti ndithu ikulunjika kutsogolo labwino kwambiri. Zimene zidziphatikiza ndi mene campaign yayendera, peaceful campaign, amekana nawo tufuna kuti ikhale issue based, zo tosana kapena kulumana ayi. Ndiye it has been a very peaceful campaign. Ndiye ndikuphatikizanso kuti ndikuphatikizaponso kuti kulola media akubwera, kulola ma international observers akubwera. So zimene zinzanga Raymond zizitipasa ndithu chizindikiro chonena kuti democracy yakunoko ku Malawi ikula ndithu Raymond. Ndivomerezane nawe ndithu Isaac, komano mwina Amalawi tiauze kuti ofunika kudeka. Apapa lero ndi tsiku longoponya mavoti, komano kuti tsiku lolengeza lifike pamakhala zambiri kuunika bwinobwino abungo loyendetsa zisankho. Mene wafotokozera palinso amene abwera kuzaonerera zisankho zimene zikuchokera mabungo osiyanasiyana, maiko osiyanasiyana. Amalawi ofunika tideke. Pofunika kudeka kwambiri, pofunika kudeka zonse. Ndikhulupirira kuti timafotokoza pomba kuti ndizotsata malamulo. So palibe zachidule kuti zichitika zinthu mwachidule chifukwa chokuti akuti Amalawi akufuna amve mwasangasanga. Ayi, palibe zokuti afuna Amalawi amve mwasangasanga. Zitakhala zimenezo ndiye kuti oloteneko kuya usiku ino akhoza kulengeza zotsatira. Koma ayi, ameki nthawi ali nayo, ameki akuyenera kuchita zinthu mwadongosolo, kuwerengetsera bwinobwino, kuwerengetsera bwinobwino. Pena pamakhala mwina anthu okhala ndi mtima wakuti ayi ina ngataonani tidikira mpaka naliti. Ayi, Amalawi adeke. Alright, Amalawi adeke. Ngati kunena zoti democracy yathu yakhwima. Ndimakumbukira pana chisankho china chake katikati mwa democracy momwe mka mnali 2014 ngaja. Anthu kumuunika kuti ta segula nituone ujeni talengezani zotsatira zomwasangasanga. Mutsatire mulengeze zotsatira zomwasangasanga. Alengeza zotsatira mwasanga bwanji pamene zinthu zikuyenda mokhudzana motsata dongosolo loyenerera motsata malamulo. Ndiye mmene wafotokozera nkhani yakudeka ndikofunika kuti Amalawi adeke. Kofunika kuti Amalawi adeke chilichonse apapo chikuchitika, sitikubwerera mbuyo. Tinkati pa 16 lero pakwana anthu akuvota, kuda kuwerengera kuyambika, dongosolo lonse mpaka na mavoti onse awerengedwa kumapeto kwake. Ina Malawi Electoral Commission chidzakomera kuti tiye ntauza Malawi momwe maere athu aja, momwe chisankho chathu chija chayendera. Nzanga Raymond. Acha bwino zikomo kwambiri Isaac. Ndiye tukuona pakali pano mai wa fuko la Malawi wanyamula ballot paper yake wika pamalo pamene akukachonga kuti avotera ndani, ndipo akachoka pamenepo akaponya paper limenelo mu bokosi limene lili patsogolopa. Koma pakali pano nayenso mtsogoleri wa dziko lino akumufotokozera ndithu mene akuyenera kuti achitire poponya voti imeneyi ballot paper ili ndi aku Malawi Electoral Commission amene akufotokoza ndithu kachitidwe kake zikuyenera kuyenda motere ndi a president kumvetsera ndithu mwa chidwi zimene akufotokoza. Koma pakali pano mai wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera aponya ndithu voti yawo, ndipo akudikirira kuti nawonso a president aponye voti yawo. Ndipo tu zimenezi zikuchitika ojambula akujambula ndithu kwafika kuno mene lafotokozera atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu komanso kulemba nkhani andziko muno ngakhalenso amaiko akunja. Nde onse kujambula ndithu kuonetsetsa mwachidwi. Nde pakali pano mtsogoleri wa dziko lino nayenso wapita pamalo pamene akumachongera
pa ballot paper pamenepa akuchonga ndithu ndipo kenako aponya box mene mavoti onse akulowamo ndipo mbali zina mizere idakali ndithu mene inalili kuchokera kummawa anthunso kumeneko akuponya mavoti awo mene zakhala zikuchitikira palibe china chilichonse chimene cha sokoneza kuti mina chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano ayi ndithu ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano waponya voti yake hojambula ndikumajambula pamenepo mtsogoleri wa dziko lino akumwetulira ndithu kuti ufulu wanga nanenso ndauonetsa poponya voti imeneyi tsiku la lero pa 16 September 2025 ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ndithu waponya voti yake ndipo chotsatira kuti hayi akhale akuchoka malo ano kupereka chitsanzo chabwino ndithu kuti tonse amalawi ndi ufulu wathu kuti tsiku la lero tiponye mavoti athu jetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kukwera galimoto kuti achoke kuno kwa Malembo pa skulu ya Malembo kumene anadzaponya voti yake pa chisankho chimenechi cha chaka chino limodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akunyamuka kuno kwa Malembo kumene wadzaponya voti pa chisankho chimenechi cha chaka chino cha 2025.